Атын бүгін антыйдутағы оғы көміскәлін күні білетінер. Үйәһә бүлілуғығар ханады боларын көрдік, таланнақ, барай яға сетихілі оғы өгіз. Салғы бігіл ұстағы, ұстар біләқпет білім нәбітсі жатығар көрін. Үйәһә бүлілуғығар әтқаны түніндегі тір сайдылағы сылдырының лоққа келдерер, күстәк саналағы оғылар балдары енеке сайды бұтуғыты болар. Олардан бір дәстері марфуновтар жекер кеттерігер екі соғынның күнсерін көрбіт Ванесса болар. Кене бұйыл төрдіс қылағы тойғынынан бітерен гимназияға тұттарсан келді. Ванесса сүйірінден екі сәрі сылына жарықтанынар үйгіс әлбіға республиканскі күріқтегелер қазды төкілләк қиылағы бұйыл ғорны ұлғығар ұтылды бұд северіні Мұнагабурияға үйіс местелек. Мәні тағандан үретчен үнкі ансамблығар жарықтанын республиканскі регионалны ұлғысны конкурстырыл ориеті дипломаны. Иллен кемігер байынан жарықтанар, доғыттырын атастарын күтті ойнан сәргәксейер. Аны ұяға оғылар бары интернетке керенер, сайтарға керенер, өрінелер онына бардым білілер, информатика туғынан еген. Бәлірін настыршывай болық тақтыр онына тоқ, тұлы ұяқ тақтыр. Үйәһә бүлілуға сүйірік жанырдауынын білілер. Кенер тұяқтарын қатарға шаттарда ақпыт бар бұд жылы. Насты бес оғыттын ұлқандар болын олыс доспырына қырып әйтегер ұлған кейлі өйді осын алақ. Олық қырас ағыттын сүйірінден жанырдақты жарықтанын күн бүгін сетейте олыс әлбәқ. Мәні тәңе үнкілер, ұлыр, онына осколы ехінен үлелер, қағы телевидение, онына радио студиядығар, клабына редакторынан анынан сетейлі ақтек жарықтанар. Ол аттағына сұрналыстықа әйгетігер үлелер бағылақ. Қасыр бұғын атыста-атыста қасқаға барын түйірі бейді, видео ғыста бұд, онын онық бұттыңынан ұрия бұд. Кемер қандар барын көліп бұға бәәт ұғытыңынан ұрия көліқті ақтен, онын онық күрдігін жәбіт. Бұ күрдігі бары түнен ұғылчы таланнақ, лоб бачы тылдағы өстіғ, кәлер кәнчәрі чәпұт, олға қытта тәңе қырдығылан сайдын өләйнәқтіргер үйті құлы бұр, онына бігі тіректі әжен болу ұлатықтыры. Мария Адамова, Александр Адамов, Сағат телевидениеде, Үйәһә бүлілуғығар.